So ma aneno otuc ki i kona tung ka ma en tye, omako cim i cinge, cim ma tye ka yubone ma ogonyo iye-o. Nia omera, ngati moni owaco ni in itye ibedo kany, ci dong pe io bota, aweka awek aywe manok ka ngo. Ka dong angol ki boti ka adok i KSP ka ma atye ka tic iye-ni. Ok, ci dong pingo pe wacito dong i dukan bota kuca? Awa ok, dong waciti. En wawoto wao kunu ada wanongo dano opong, dano tye madwong wa kabedo bene peke i ot kenyo. Ci dong kong dong walok wiye wiye ki woko kany, dano dong oponge i ot dong pe lokke pien dano tye ka wor madwong ata. En waya. Ci ma owaco kumeno aneno cinge oriyo, oriyo ki bandej matar ma pud bene nyen. Awaco ngo mutimme i cingi? Ci aja lawor agur otemo yella ki i password gulwenyo i koma. An wa gulwenyo i komi marac-ci? Ci gulwenyo i koma gukwanyo cimma-o gukwanyo ngo wallet-o ma onongo cente tye iye. An awaco gin obedo gin gum marac do. Ci icito inongo yat-ti. Wa acito anongo yat atero ki dressing an wang bongane kikwoyo ci ki dressing awoke ka kitimo kumeno ber en dong I just look it light like that because aneno tye ka tic abedo teme condition ne pe tye marac en dong wacca dong an bene anongo cene ma laniang ca watemo lok pire me amiya it ngo bay leaf wek ocit ka pido banya wa moni ca me ngo me kot me ngom ma waloyo ni awaco ok ma nyuto an dong myero amed alip 100 keken ko pien alip 100 dong amiyi nio awaco ya alip 100 laniang ca in imina o ci dong in dong imed alip 100 pien bay leaf mito alip 400 en dong wa inongo alip 200 an nyuto an an myero amed alip 100. Wek nongo a topping up wek obed alip 400 pien alip 100 onongo amiyo ite o before wek ogwoko. En nongo wek ayela pe. Itamo ni inongo awer wa inongo wek ka atyek tic me KSP ni ci abikwanyo balance na amiyo wek ngo wek wa proceeding ngo ki lokke. Lokke dong oriyo okato. En nongo wek ok ayela peke en gin onongo amito ngo amito ni onong iye eno. Ca wek ayela peke wek onongo an adok kong ka ticca. En ada adok ma adok ka medde ki ticca pien i cawa mungwen kenyo kot oero cwer matek adada wa ki yamo gin gudongo dong kenyo ocito gire omedde ki ticce. En abedo kot cwer cok an dong awaco kot eni bene dong pe dok abingolo botgi an dong angolo atir dong acito gang pien dong kene bino i kine ka cawa acel kenyo. En ada awoto angolo ki i main street anongo lurema mogo ma gubedo opposite gine opposite cell ma piny-nyi aweko wek awot amot awobi-ni ada awoto amoto awobi-ni awobi wa cal tye ikanne pul dong awaco tye atye mere ka tic aye tic aye omako wiya ni oo kong dong ibed piny wabedo manok en wabedo wagoyo story kenyo manok ci awaco jal piny odoko ngico wek acito gang awobi wek kong wan bene wador doggola. Opwonyagi ma bene giyubo cimgi-ni kwedgi. Nen, ci ada awaco ki opwonya, wa opwonya, omera opii bedeki lawor onongo awano ki i password ma opii maro nam okato onongo myero kong ocecking out position me ca mukene because namo ka in ca mukene icito kiwani ki iye gin anga gini nen wan wabedo labongo namo eni but we still exist. En en wa jal opii maro namo mada. Ca okene nongo tye ka yweyo wiye ki dong condition ma okato iye ni ca okene namo aye ngo romo rwenyo ngo tam ma i wiye. Ca wa ayela pe en ni gire tam maber ento pe ber tutwal. En wagene waloko mere kumeno pien bene dong ngo wek dong waciti en wawoto wao i total opwonyo apokke an aciko ngo adok tung i Buganda pub. Pien madam atye wa i caro anongo ni myero kong ngo acit anong gin acama ka dong adug gang ma kicelo. Ada opwonya wa en aye ni poke ni tap pud bene nget awobe eno ma giyubo gine giyubo pikipiki eno i korido me total eni awobe eni gitye gingole ki lok ni aa jal warwenyo orwenyo lumemowa acel ni anga ni OP James. Pien gin gilwongo ni Master Wong. Ni Master Wong kwone orwenyo. Ni aa, wan pud wabedo lok ki nyinyeri ca-ni. Oer nining? Ni an dong wawaci eno nyer dong kwone orwenyo. Nyo bene dong an dong awoto dong aciko acito pe dong atye ka nen pien kenyo dano dwong ka ma an atye ka wot acito iye-ni pe dong twero nena nongo kono oringo woko owacca i cawa eno-ni. Ada awoto acito acamo aa ki kenyo adugo gang acito abuto bene pe atye ka ngeyo gin mo keken. The following morning anongo dano tye ka nginya almost dano adek an tye mere ka tic kweda pe gingeyo ka ma an atye ka tic iye-ni ento cawa dong angolle wa i cawa me lunch. Ka dada orema iwaci ah jal in kitye ka yenyi dano adek olu tye ka yenyi awaci gin gitye iwaci gitye ka yenya pingo ni ah omero ma lanino moni dakone obako lutino ki pala ni kwone orwenyo pe dong bene akuro lok mo lok mukene gumedo aa awaci kong acat ot ada ka gin eni lok ada pien lok ato pe kibwole dano. Awoto abino anongo ka ma en tye iye, anongo luwedi guponge i nyim ot kenyo gitye ka cokke. Pe dong bene angak, ato giciko atir abino gang, abino anongo kany ngo dano tye ka kumo. I really I was really shocked. Pud pe akwero onongo ngo ma otimme exactly. Acako wot dong me cako kwedo ngo mutimme. Acito bot lawota acel ma kilwongo ni Cimon ma gin gitiyo kwede wadongo kumu ma gitiyo i ot acel gini kwedgi ma okumu o pii gwok owecowu peko mo mapat ki ngo ma an angeyo ni obedo lweny i kome-ni. Well, en OP bene pe owaco ire gin mapat. I dyewor-ni gin gibedo ka namo gini kede OP-gi i password. Pien OP ogoyo ire cim kine cawa abic ma cito i abicel. Ni en eo gang, en onongo gang oleleo, dako ni ongole ki daa. Ci ada inongo ni dong pe etwero bedo gang. Gitim dong ngo? Gang gitye opposite yo eno ma ngak cito i university enoni. En oweka ka gumeno ka dong gang olelo gumeno in iring ibin wek wacito ka namo mogo dok konyo loyo. Ada gia ki kenyo gicito i password gicito ginongo bene meja en ebedo. Anyira aryo mo kenyo gingeyogi bino joining gin i the same table. Gibedo kenyo gimato kongo, en iwilo kongo cupa abic gin iro pii. Ada dakika mo manok ma dong cito ka tyeko en cupa me abicce-ni, oloko ngeye oneno dakone, gubedo gin laco mo the next table ki ngetgi. Ci en eneno mood pa Opio otugi lokke weko jat. An abikobo i meja mukene. Guwaco ni ikobo i meja mukene, wek ah jal, wan dong watye ka namo kany, wacako namo maber, in dok iero kobo nining wa i cawa-ni? Kare man Opii oneno ngo madamme ki ngo ki laco mukene, ento pe tye ka ye, pe tye ka mito wacce, en bene pe eneno. Ada Opii diro, ci manok manok ipo ni lweny ocakke. Awobi ocito openyo iye ni, En obedo anga ma woto ki dakone? En ia iweko dakone gang? Ngo ma oweko myero obino ki dakone keni? Nen calo the process of asking that lweny otugo cake kenyo en bouncer wa joni pe gulweny ki iye ka ada gimito lweny kenyo ka namo pa dano madwong. Ki dong dano type madwong ata gitye kenyo en gi pushing joni woko lweny aye cito tum ki woko OP boyo nyeri cane o i lweny kare mo oboyo jal i cane ki lweny boda boda ma onongo gitye kenyo dong wa ya dong wotwa kare en kare kitye ka goyone ni. Boda boda ma romo abicel gimukke gibino ka lweny i kom Opio James ma nyonone ma gweyone acel kenyo owot ki pala en Opio oneno palane ni omito ebak ngute en process ogengo pala eno i cinge. Pala ongolo cinge kany dok odok. Dok onwongo ni bako man omako lak pala eno ni pala ongolo cinge kany. Ma rep en wacito wa confirming weng ma gicito ka timo post mortem ci guluro piyo kenyo en ma dong nen calo guweko dong piyo ma ngat man dong nongo ni en pe myero dong ngo pe myero eting koko oto i wiye en piyo oa ki kenyo ocito checking dakone iye. Ocito ongiyo dakone iye, ci okwongo wacci, Ma ineno otuci, iweko biwano dakone-o i cawa eni ma dok wutuko lweny okene naka iye i kom dakone. Ada en ikano ma ikano dakone-o, ma ikano dakone-o iweko obedo piny en ocung i covering-o ada Myero dong aa ki kenyo rwenyo bene dong ki kenyo kare odoko gang ento ame dako dong kite dong ingiyo kwer ni nen calo ngo dako odoko gang odoko gang ma odok gang askari kite obino ocoyo kwede doge ma oo kunu dok askari waci ah askari openye ni ineno madam obino gang ni ah madam pe aneno pudi. Ci ocito oyabo doggola, odonyo i ot, wek in ba, wek doggola twolo, gin dog gate, an pud abidok woko. Ada en bene ilubo ngo ma en owaco, iweko dog gate mo pe ipungo kit ma en epungo kwede jwi, hoping ni obidok woko kit ma en owaco, ka onongo ipungo ci nongo obedo ko, nongo nongo ituro twerone. Ci en iwoto ka checking other areas pien en iwoto i moving i patrolling i gate kunu i fence kunu ci ada en idwogo bene ibedo bene kanu wek dong ngo wek okato ci kato ocito obuto nene calo dong arem onongo dong tye kene ocito obuto kine cawa apar me cito i 11 dako-ni otweyo openyo ni aa. Ineno James ki gang odugu gang ya odugu ento wa wek ite gec twolo pud i dok woko ci pe aneno ka dokke nyo gwok odoko pe aniang pien ot gini tye ngo i korido ci ada dako ni cito cito cekki James nongo James ci obuto dako ni ringo dugo bote ni aa anongo odugo oko. Agana nongo obuto oko. En maro lweny man pud dong otugo yaka lweny-nyo. Ada, en wai maro ka dong idworo mito gin me lweny, cit ibut dong i koridor cani, piny piny bene dong romo ruo. Cawa 11 dong tye cito acita i 12, piny dong oruo. Kit abeda dong i koridor kenyo, bed dong ka dong piny leng ka dong ineno lok mukene, en iloko macalo dano madit. Ada, dako-ni kwero wek cito ka bedo i korido ka ma en aye ocito bedo iye-ni. Dako-ni cito donyo i ot kunu. Manok manok lweny cakke. Lweny ocakke lweny matek adada i ot kunu ma kite gin giwaco ni lweny mukene gin mukene gilwenyo wicel acel ento lweny me nino enoni lweny obedo tek ma pe larre ma. Neighbors weng gubino gutemo ni myero ginong yo me ketogi ento doggola kipungo kirwako ki iye ngati mo pe twero accessing wang dirisa bene ki inyime eni wang dirisa bene peke tye doggola keken then wang dirisa tye ki inge ot yo mo keken ka onongo obedo maraya nyo bene olo to ngat mo romo tamo ni tye maraya ka dong diki gino kilok. Ento marac gire dong wang ot can tye steel door ma pe twero ngo ngat mo keken pe twero timo gin mo keken me donyo i ot kunu gilwenyo gigiko lweny kengi ma iwinyo kede jamine tye kede i ot kunu kica bene maki ka in dano ma tye ki cwiny me konyo kony ento diro ma dong myero iol i ot kunu dong peke ada odiko. Gin dako-ni ma dong gigiko lweny, nen calo gigoro ma dong James onongo ki i gang myel ka eni cito bwoyo James o. Nen calo gwok oboyo piny i bute ka eni ma lubbe ki result me postmortem nyo ni bute ka eni ocido ma nyuto ni nen calo ka pe kibedo ka pye apyeya ci ngat mo ogweye matek adada. Ci nen calo ogoyo en wang gin eno-ni. Ci me dako nyer woko either owile onyo onongo lite ma dong pe twero timo gin mo keken ci dako ni cake dong neno kumeno. En ringo, rwako wingo wi jami woko pien gin ca doggolagi-ni rwako ki woko ka ipwongo. Pe obedo wai disorder lok me ma irwako kii ci gin ilok-ki. Rwako opwongo mege woko wek ngat mo ma bino abina pe onong cawa me yabo ngo doggola i wiye. Ada James ma ogene kumeno onongo ni kirwako wiye woko otemo yabo doggola kwer, okwanyo nyono, nyono tye i otte kunnu, ogoyo burglar's proof. Me ot ka ma gin gibuto iye tye ka wi kitanda, ogoyo burglar's proof ma bene lawor ocito wa confirming ki polic ka oturo burglar's proof ma romo adek ci odado ka okato ki i wang ot onongo dong dako-ni peke co oringo i polic post me university me cito ka reporting lok kom lweny eni domestic violence. Ada ocito onongo dako-ni dong tye i polic kunnu. Dako tye ka reporting ento pud pe kicako cono doge. En bene en tuco man polic gineno anena. Polic acel ma ki reporting bote owaco ni eh in iwaco ni nono cwari tye ka lweny i komi nyo cwari ogoyi ento condition pa cwari dok ngo tye marac. Dong in iwaco ni ngo? Kilwenyo i komi ni. Ada dako-ni penyo dong poto ki keco ni ma police nen calo tye ka ngo? Ka cwako guyo ma kigoye kwede. En dong bene weko condition pa nyere tye marac en dong kimake en ebedo iye kenyo. Pien pe en elwenyo i kom Opio pe Opio aye olwenyo i kome. Ci ada police weko en otiyo ki ngo? I meno ma en ngo? En ineno ni condition pa James. Wai no, James gin ma dong pien tye ka koko ki koyo bene tye ka neke cawa enoni. Nen calo bleeding so much ki dong medde ki internal bleeding ma onongo tye ka timme i iye okelo koyo dong i kome. Ada iwaco ni icoyo iye ngo? Medical form. Wek kong dong gin itim namba acel file dong ayabo en. In dong ibicito kwede ngo? I ot yat madit wek daktari o accessing nyo gungi ngo ma marac ka dong inongo treatment ci dong idwogi ico ngo statement ni ento file dong wan oyabo oko. Ada reference number weng tye i medical form enoni opiyo a ki kenyo ada wai now gin ma wai itimo dong ba officers dako ni dong an pe amito pien an ayelle matek adada. Me neno aloko kwo pa dako-ni, pien dako-ni ada nongo dano onongo cate. Ento atamo ni alok kwone wek owek lakodi ticce en omiyo obin okemme ki ode. Ento tic eno dong ongaye, atimo gin eno dong ongaye woko. An cawa-ni amito dong wawoti waciti amiye jamine wek oa ocit oko. Dong giwoto gin dako-ni lakacel. Gidok ka ma gibedo iye-ni. Gucito guo kunnu wek dano okwany jamine ma en ewilo ire. Ento jami ma en emiyo amiya con-ni pe oting mo ma screen tye i kine pien onongo omiyo screen 24 inch ire con. Ki dong jami mukene-ni pe okwan, okwanyo jami mogo ma ngo ma ngene mege keken. Ada. Jami calo bongigi angagi-ni ada dano ocoko en olwongo tukutuku, tukutuku obino guloding jami en oa ocito gang laminne ma bedo i awic pien by that time dong ogoyo cim en ki laminne-ni otito ite ngo ma otimme lweny ma dong dano-ni maro lweny i kom ca weng yweyo peke yomcwiny peke jwigi bedo nongo otele keken i kingi ci ada. Ma dong dako-ni ocito, en dong ngo? Loro doggola dok ocito ngo? Onongo ni myero kong ecit pien by that time onongo gire ada nongo cene peke pien cene ma nongo en tye kwede i kome oweko cene kikwanyo weng wa ki cim, cim ca ma kikwanyo ni owacca wai tye Samsung A03 so cim meno kikwanyo woko. Ma ki i polic kunnu en owaco ni agura aye okwanyo ento ki i polic kunnu wanongo en owacci dako-ni en okwanyo cim eni ki cene alip 160.